Un felis sabat pa un y tur. Contento cu mi por ta akinanan awe meinta. Ya, yes, thanks. Ah, bo put eso aki. Ok. Si, cu mi por ta akinan awe meinta, asina nos por comparti cu otro e palabra di Dios. Right? Asina ta mi ta masha contento mes cu e invitacion. Bueno, prome cu nos ranca sali, laga nos tin un palabra di oracion pa nos pidi e direccion dje Spiritu Santo. Nos reza, Tata di amor, nos sabi, Señor, mas oracion, mas poder. Mas y mas nos tin cu acerca bo trono di gracia. Bo a bisa, Reza mas y papia menos. Ta p'esei, Señor, nos ta bin dilanti bo trono di gracia, Tata, pasobra nos ke e alimento, Señor, na e debido tempu. Señor, bo a prepará algu, Señor, no loke ami tin, sino loke abo tin. Bo sa nesidat di bo pueblo, bo konosé e iglesia aki, kada persona ku a bin. Ta p'esei, Señor, usa mi komo bo instrumento. Ami simplemente, o Tata, ripití lokual ku abo pone den mi mente, i loke ta di mi kit'ele pa loke ta di bo sali. Danki, Dios, guia mi den ter e tema, prepará e kurasonnan, e mentenan pa apsorvé bo bèrdat nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Bueno, nos tin nos Beibelnan huntu ku nos. Esta tin un vertaling, no? Ah, ok. Bueno, dor ku mi no ta skuch'el, dus dal bai gewoon no. Ok, tremendo. Es vertaling ta hopi lihe. Tremendo. Bueno, mi ta warda tambe e PowerPoint bi riba screen. Ah, ok, mi kere. Ta wak djaya banda, loke a kota djaki banda. Ne wak ta kua bo. Ok, ne wak. No. No. Bueno. Dis un tiki pasenshi. Bueno, tanten e ta bezig. Ah, ok. Bueno, ok. Mi hermana lo ta cambia, no? Ok. Bueno, esto bai así no. Bueno, e título di e tema awe ta Si Israel como tipo a wordu rechasá, ke tal di e antitipo? Anto ta bisa, bo ta kla pa e testimonio direkto? Kuantu di nos ta kla pa e testimonio direkto? E ta un pregunta. No ta berdad pasobra e testimonio direkto hopi be ta felu. Ok, nos ta preferá un otro testimonio ku ta fit nos deseonan, pero e testimonio direkto hopi be ta bai kontra nos deseonan. Es mas, den Romanos seis, Pablo ta bisa nos tambe ku ora ku nos a kombertí, ora ku nos a repentí, kombertí, wòrdu boutisá, ki ta supos di sosodé ku e ami? Romano kapítulo seis. E tin ku muri. Ok? Anto e ora i Galati dos 20 ta drenta bisando, Ya no ta ami ta biba mas, sino Kristu ta biba den mi. Ke men e ami mester ta 100% morto. Bo wak e? Te ora e spiritu por biba. Pero lógicamente si e ami ta bibu, e testimonio directo, tur locual ke ta haci ta pone bo sali na careda. Pero si bo ta morto, bo ta bisa wel lag'e bini, pasobra si e ta di Dios, e mester ta bon. Right? Palabra di Dios loke ta haci ta ilumina, e ta duna e simpelnan conocimento, Salmo 119, 130 ta bisa nos. Alright. Bueno, dus awe nos ta bai den dje manera nos a lesa Juan 5, 39, e teksto ta bisa nos, Boso ta skrudriñá e Skrituranan, dikon? Pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin. Bida. Ta p'esei nos ta studia e Palabra. Nos ta bien nos ta studi'é, meditá riba dje, pasobra ta den dje tin bida. Kiko mas e ta sigui bisa? Bida eterno. I esakinan ta duna testimonio di mi, Hesus ta bisa. Anto ta bisa, I boso no kier bin serka mi pa boso por tin bida. Straño, no? Si e Skritura ta duna testimonio di Hesus, pero e hende no ke bin serka Hesus pa haña bida. Ta kiko nan ke anto? Ta kiko nos ke anto? E Skritura solamente pa bisa nos tin e, òf nos ke Kristu den su totalidat? Ok? Bueno, dus ora bo wak bèk den pasado, mi rumannan, kon e pueblo di Israel tabata ta drai. Dios tabata stima e pueblo aki. Ok, ta e nashon ku el a skohe. Nos ta kòrda Abraham ora el a yam'el, el a bis'é, Abo lo bira tata di hopi hendenan, multitutnan, menko ku e streanan di shelu, inkontabel. Ok, anto despues Abraham ta sigui Isaac, Jacob, nos ta kòrda Jacob su nòmber ta kambia bira kiko? Israel, pasobra el a lucha ku Dios i no ku hende, el a vense, dus fo'i nan bo ta haña e israelitanan. Dios ta a start ku e nashon aki komo un pueblo speshal pa hiba un obra adilanti. Laga nos bai e next slide pa nos por mira Deuteronomio 14, tuma nota dje tekstnan, tin kaminda mi tin ku bula pa motibu dje tempu. Ya, e tempu ta bai lihe. Ok, e ta bisa pasobra bo ta un pueblo santu. Kiko e pueblo di Dios ta? Santu, ok? No ta ken ku ta un pueblo apartá, e no por ta manera e mundu, e mester ta juist kontrali dje mundu. Ok? E ta bisti manera e mundu, e ta kanta manera e mundu, e ta baila mes manera e mundu ta baila. Tur kos ku e ta hasi ta apart. Ta special. Dikon boso ta sirbi un Dios special? Hende mes por mira e diferencia entre e pueblo di Dios y e pueblo y e mundano. Right? E ta bisa y Señor a scohe pa ta un pueblo con? Peculiar, unico. Right? Anto ta bisa pa su mes for di tur e pueblonan, ok, ku tin riba superficio di tera. Dus ora nan wak e israelita of awe, ora nan wak e adventista, kiko nan tin ku mira? Un pueblo pekuliar. Ok? Un, un pueblo ku ta bisa e esakinan ta diferente for di nos, den nan forma di papia, forma di anda, nan karakter tin, nan ta otro. Deuteronomio shete shete ta bisa, Señor no a stima boso nin a a a skohe boso, pasobra boso tabata mas ku kualkier otro pueblo. Ma mira, Dios no ta hasi distinshon di persona. E stima tur hende. Ok, e filisteo, ya, e jebuseo, tur, tur, tur e stima, pero pasobra boso tabata esun di mas poko di tur pueblo. Ma pasobra Señor a stima boso i a warda e huramentu ku el a hura na boso tatanan, p'esei Señor a saka boso pa medio di un man poderoso i a redimí boso for di e kas di sklabitut, for di e man di Fárao, rei di Egipto. P'esei sabi ku Señor bo Dios E ta Dios, e Dios fiel, kende ta warda su aliansa i su miserikòrdia pa ku esnan ku a stim'é i ta warda su mandamentunan te na di mil generashon. Oke, dus ken Dios a skohe entre tur e pueblonan? Israel, no ta bèrdat? No pasobra mi ta ta hopi, pero juist pasobra mi ta ta esun di mas poko. No lo palabra for dje multitut, Dios a skohe un pueblo chikí. Ok, skibiele, pasobra nos ta bin bek riba dje, e multitut, e pueblo chikitu, juist esei Señor ta bisa, mi ta bai traha kuné. Via dje mi ta bai trese leideron e Salbador. Ok, ta nan mi ta bai usa pa via nan e mensahe aki bai ah, di un Cristo ku ta salba. Ok, ku ora bo un piká drenta, Mester di un solushon, e solushon ta awo, Kristu tin ku bini, muri pa piká komo lamchi ku ta kita piká di mundu, dus E mes tin ku bai muri pa hende awor por biba. Ok? Bueno, dus Dios a skohe ken? Israel. Nos ta bai un ratu na e siguiente slide, Hechosnan 13. I nos ta bai wak Kiko a pasa? Ok, Pablo a yega ku Barabas. Nan a yega ki nan kai sinta manera un dia manera awe, un sabat, ok? Nan a kai sinta wardando e hòmber lesa for di e Lei i e Profetanan. Segun ku e hòmber a kaba, nan di ku Pablo, Ok, kiko abo tin di bisa? I Pablo yená ku e spiritu santu. El a tuma, den e kaso aki, e mic, si ta tin mic den e tempu ei. El a lanta para pa lesa. Anto kiko el a bisa? Versíkulo dieseis, e ta bisa, Pasobra, no, e ta bisa, Pablo a lanta para i a hasi seña ku nan ku su man i a bisa, Hòmbernan di Israel i boso ku ta teme Dios, skucha! E Dios di e pueblo Israel aki a skohe nos tatanan i a engrandesé e pueblo durante di nan estadia na e tera di Egipto, i ku man poderoso el a saka nan for di ayanan. Boso ora bo wak, bo ta puntra bo mes, bo enan aki no sa kon nan gigaba? Nan sa tòg. Nan konosé nan historia tòg. Pero e ta kuminsá na ripitié pa stablesé un base. Ok, pa e nan por kuminsá, ok, familiarisá ku e ko, ah ok, esaki Pablo ke papia di dje. Anto awor, versíkulo diesshete, E Dios di e pueblo Israel aki a skohe nos tatanan i a engrandesé nan. Ma les'é kaba, versíkulo diesocho, I pa un temporada di mas o ménos kuarenta aña e tabata tin pasenshi ku nan den desierto. I ora el a kaba di destruí shete nashon na tera di Kanaan, el a parti nan tera komo herensia. Oke, laat mi bula bai bintitres, For di e desendensia di e hòmber aki, di akuerdo ku e promesa, esta David, Dios a trese pa Israel un Salbador. Ken e ta? Hesus. No lubidá, Salbador Hesus. A Despues ku Juan a proklamá pa promé ku su binida, un boutismo di repentimentu ku henter e pueblo di Israel, i ora Juan tabata yegando na fin di su karera el a bisa, Ta ken boso ta pensa ku ami ta? Bo a ke? Dus Juan tin un ministerio hopi speshal. Keda tin ku hasi? Prepará e kaminda pa Hesus. Bo a mira kon bunita e ta, eh? Ke men e mishon ta kana. Kana. Dios a keda prepará, prepará, forma un pueblo despues. Fo'i dje pueblo ei Hesus tin ku nanse. Juan a yega na e momento pa e prepará e kaminda ku ta skuins, así stret, pa Hesus por drenta. I awor Juan ta bisa, Ken boso ta bisa ku mi ta? Nan ta tin Juan komo un profeta. Otro ta pensa ku kisas te ta e Kristu, te ta e Salbador. Kòrda bon, nan ta spera riba e Salbador. Adam a kere ku ta e promé yu ku a nanse ei ta e Salbador. Diabel tambe ta manera, oke, ta kon el a laga mat'é. Dus asina nan a keda, diabel a keda peilu peilu wak te ora el a yega na Hesus. Anto Juan e ora ei ta bisa, Ami no t'e. Mi a mir'é ta bin despues di mi, di kende mi no ta digno pa lòs su sandalia for di su pia. Ke men di Mesías a nanse. Mi por skip pa pa nos por bai un tiki mas adelante den e tema e Mesías a bini. Anto Pablo ta splika nan di nan. E ta splika nan djesei. Anto e siguiente slide. Anto e ta bisa, Rumannan, yunan di famia di Abraham, i esnan meimei di bos ku ta teme Dios, ta pa nos e palabra di salbashon aki ta mandá. Pasobra esnan ku ta biba na Jerusalèm i nan gobernantenan, kende no a rekonosé, bo wak e problema awor? Dus Hesus a bin kina hasi? Nan no a rekonosé. Ke men tur e kos ku Dios a bin ta hasi, prepará, kue Abraham, yam'é, sak'é fo'i kas di su tata, mand'é na un lugá, ata Isak a nanse wou, yu di promesa, ata Isak ta haña Jakòb, a, Jakòb ku Esou, Esou awor, a, ta skohe otro kaminda, el a bende su derecho di primogénito pa un tayó di lenteha. Jakòb ta tuma over, I Jakòb finalmente ta bira Israel, ta haña diesdos yu, i asina ei esaki ta yega. Pero ora ku el a yega, Juan kapítulo un ta bisa nos, nan no a asept'é. Ki duru esaki ta, no ta bèrdat? Tur esaki pa uiteindelijk nan rechasá e Salbador. Ok? Anto ta bisa, Pasobra esnan ku ta biba na Jerusalèm i e gobernantenan kende no a rekonosé ni e ni e palabranan di e profetanan, pa bo mira ku ta wòrdu lesá kon? Ki dia? Riba kua dia? Tur sábado. Mi imaginá bo awe, si nos kue den nos tempu, tur sábado bo a bin iglesia awe, bo no a rekonosé e mensahe ni e Salbador. Bo ta bisa Steven, ya, esei ta Israel. Right? Nan ta kab'é duru, nos awe di spiritu di profesia, nos tin lès di Sabbat Skol ku ta papia di amor di Dios. Steven, nos tin un kantidat di buki, dus imposibel awe hende ta keda sin rekonosé e mensahe, sin rekonosé Kristu. Pero laga mi bisa bo delantá, e ta mesun kos. Men kòrda, nos por lesa e Beibel, keda sin rekonosé e Dios di e Beibel. Hesus ta bisa nos den Juan diesshete tres, Konosé Dios, ha? I Kristu, kende el a manda, kiko e ta? Bida eterno. Boso no ke bin serka mi pa boso haña bida. Bo wak ke? Anto e ta bisa, Tur sabat, imaginá bo, a kumpli ku esakinan dor di konden'é. Es mas, Lukas kuater, versíkulo diesshete na adelante, ora Hesus a kaba di lesa, kiko nan hasi ku Hesus? Nan kier a bent'é for di e baranka steil. Oke? Pero, e bunita ta versíkulo 28. Oke? Anke nan no haña ningun kousa ku ta meresé morto, nan a pidi Pilato pa e wòrdu matá. Ok, mi ta skip bai versíkulo 42. Ok, next slide. E ta bisa, i ora Pablo i Barnabas tabata bai, hende nan a roga nan pa nan por keda, kiko? Un par di dia mas, tòg? Papia ku nan e siguiente sabat. Awor, ora ku e sirbishi di snow a kaba, manera awe un beki ta kaba, hopi di e hudiunan i proselitonan ku tabata teme Dios a sigui Pablo i Barnabas. Ok, asina el a sigui prediká e siguiente sábado. Awor, e, e kos ta manera ku, ku nan no a yega tende un mensahe di e kalidat ei. Biendo tur sabat, pero tòg nan no tabata skucha e bèrdat presente pa e tempu ei. Bo a mira dikon e pueblo a rechasá Hesus? Pasobra nan no haña un mensahe pa prepará nan pa topa ku Hesus. Mi ta bolbe ripití, awe ta eksaktamente e mesun kos. Si e pueblo no risibí e mensahe adekuá, pa e tempu adekuá, Pedro ta bisa, el a stablesé, e ta hasi tur su bèst pa e stablesé pueblo den e bèrdat ku nan tin awor. Den otro palabra na ingles e ta bisa bo, den e bèrdat presente. Ok? Dus, hermano White ta bisa, ta e bèrdat presente ta loke e pueblo tin mester. Pasobra esei ta yuda uni e karnénan. Solamente esei tampoko, e ta yuda santifiká e pueblo. E pueblo no mester un bèrdat presioso, sino e bèrdat presente, Mateo 24, 45 tambe ta bis'é, e alimento na su debido tempu. Ken ta e esklabo fiel i prudente, a, ku, a, ku ta duna e bèrdat na e debido tempu? Anto Pablo aki tabata un di e predikadornan di bèrdat presente den su tempu. E hendenan a interesá, nan ta kere skucha mas i nan a pidié p'e keda, na el a bole keda, pero lastimamente despues ta tin ku bai. Pero nos ta bai wak un beki kon el a bai. Ok, pasobra Pablo un bai gewoon, ta tin un forma ku el a bai tambe, nos ta bai wak next slide, nos ta bai les'é. Ok, dus el a duna nan e relato. El a prediká e bon nobo, versíkulo 32 ta mustra nos, ok, kon esaki a kumpli e promesa di e tatanan, ok, kon Hesus a bini, el a muri, nan a mat'é, pero el a lanta bèk for di e morto, gloria na Dios awe. Anto e ta bisa, Bo ta mi yu, awe mi a engendrá bo. P'esei, sabi anto, rumannan, ku pa medio di ken? E ta bisa kinan. Versíkulo 32 den parti preto abou. Pa medio di ken? Pa medio di dje pordon di piká ta wòrdu proklamá na boso. Dus, den ken su nòmber Pablo a prediká? Den e nòmber di Hesus. Ke men, Pablo su énfasis ta Hesus. No lubid'é. E énfasis awe mester ta Hesus. E énfasis awe no mester ta loke e iglesia ta siña, e iglesia ta bisa, loke pastor of Steven di, loke Uni ta bisa, kongre a Konferensia General ta bisa. No, no, e énfasis ta kiko Hesus ta bisa. Bo a ke? Pasobra ami por faya. A Pastor por a studia algu robes na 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 Oakwood of Andrews University. Pero Hesus su palabra ta stret i direkto. E no ta faya. Beibel bisa nos, no konfia den hende. E kurason di hende ta kon? Engañoso. Ken por konosé? Anto p'esei ta yama nos awe pa bai serka Hesus, esun ku ta bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Dikon boso no hende no por yega serka e Tata, Juan dieskuater seis ta bisa, si no ta pa medio di mi? Ke men si bo ke tin sigur di risibí e bèrdat serka ken bo tin bai? Serka Hesus. Awor dor ku nos no ta mira Hesus. Juan dieseis ta bisa nos el a manda e Spiritu Santu. Ke men no tin esküs. Hesus bon ta mir'é, bon por kue tene, bon ta wak-e. Pero e Spiritu Santu sí awe ke biba den nos. Bo wak-e? Anto e ta esun ku ta revelá na nos tur lokual ke tende for di Hesus. Ki tremendo, eh? E di wak, Mi no ta laga boso manera huérfano. Wak e? Sino mi ta manda un otro konsolador. Mi ta tei, mi ta boso konsolador, mi tin ku bai, pero mi ta manda un otro konsolador. Anto e lo guia boso den tur, pero tur e bèrdat. Ok, tremendo. Danki Dios pa e Spiritu Santu ku Cristo a manda, no ta bèrdat? Ok, awor e pueblo ta tin tur esaki, e pueblo ta bisa, wèl, nan ta bati riba nan pechu pasobra nan tin orguyo. Nos ta e nashon. Zakarías dos, ocho ta bisa, Ah, nos ta e preti wowo di Dios. Ke men, Dios di niun manera no por bandoná nos, right? Pasobra nos ta e preti wowo di Dios. E ta esun ku ta defendé nos kontra e filisteonan, e amoreonan. Ah, wak kon David a tumba Goliat. Ke men di e pueblo di Dios ta tòp, nada no por pasa nos. Esei ta e pensamentu di e tempu ei. El a invisá bo atrobe, e ta e pensamentu dje tempu aki tambe. Nos ta bisa, nos tin e bèrdat, nos tin e Sabat, nos tin e Ellen White ku su bukinan, nos tin, nos, nos ta e pueblo di Dios. Ok, nos tin tur e vèrsnan den nos kabes, Jeremias 31, 3, wak kon bunita ta pone, For di leu ayá Señor a paresé na dje bisando, Mi a stima bo ku un amor kon? Eterno. Keme ora bo lesa e teksto aki, Jeremias e profeta ta bis'é, anto ora bo ta bisa, Wanta un ratu. Keme si Dios a stima nos komo pueblo di Israel eternamente, keme nunka e amor ei lo paga, nunka nos lo wòrdu rechasá. Maske nos bandon'é, e sí lo no bandoná nos, e Salmo ta bisa, wèl nos ta hasi manera nos ke. Bo a ke pensamentu peligroso ho? P'esei ku miserikòrdia mi halá bo, atrobe lo mi, a, lo mi traha bo. I lo bo wòrdu traha di nobo, o Bírgen di Israel, atrobe lo mi kohe bo a ku bo tamboreinan i sali pa baila ku e hendenan kontentu. Dus esaki ta buta nos sinti nos mes safe. Comfort. Ok, nada no ta pasando. Ah, dal bai numa, meneer ta bisa, pasobra Hesus tòg ta keda ku nos, nada no ta pasa, Hesus no por bandoná nos. Ke men di, nos ta gewoon riba un chel basilá, pasobra nada, nada no ta pasando. Ok? Awor, Lucas dos, siguiente slide. Ok, por tal lo bo puntra bo mes awe, ok, Steven, unda bo ke yega? Unda e tema aki ta bai hiba awe? Well, stay tuned. Stay tuned, pasobra nos ta bai wak awe kiko nos por saka afó. Lucas, nos tin e? Ok. E ta bisa, ora ku Simeon, mi ta djis bis'el, Simeon tabata spera riba e gloria di Israel. Ok, e Spiritu Santu a papia kuné, a bis'el ku lo bo don muri sin mira e gloria di Israel. Anto Maria ku Hosé, segun lei ta yega, anto nan ta bai pa presentá Hesus ku nan ofrenda. Ok, anto ora nan a yega ku Simeon a wak e yu, anto el a rekonosé, Spiritu Santu a bisa, Ta e! Anto el a rekonosé e dia, Wo, bo sirbidó por bai na pas. Pasobra ku mi wowo mes M'a mira e yu aki. El a dedik'é awor. Dus e ta bisa, Pasobra mi wowonan a mira bo salbashon. Bo a ke? Dus den tur loke Simeon tabata wara ta ken? Ken e tabata wara? Cristo Hesus. Atrobe, ken e énfasis ta? Hesus, nada otro. Ok? Dus, ku mi wowo m'a mira bo salbashon i ku bo a prepará den presensia di tur pueblo. Dus esaki ta e deseado di toda la hende, e deseado di tur hende. Awor, ora nos wak riba screen, nos ta mira e siguiente slide. I nos ta mira akinanan kiko Dios ke mustra nos. E profesia aki ta kumpli. E pueblo konosé e profesia di Daniel nuebe, 24 te ku 27. Nan sa ku, okey, 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo. Kuantu siman? 70. Kuantu ta 70 siman? 490 aña. Awor dikon 490 aña? E pregunta ta, e 490 aña e tin un komienso? Aña 408. E tin un fin? E tin un fin. Aña 34. Right? Ke men di e 70 siman ta bai terminá. Pero awor kiko Dios a bisa nan nan tin ku hasi? Next slide. Nos ta mira, ok? Next slide bo ta mira e e e e sentro aki ta, m'a pone na kora ku hel, e sentro ta ken? Jesus. Ok, ban rapidamente, so bo m'a kora mi no a inkeda e slide. E ta bisa nos asina aki, Daniel 9. No, e ta bon, e ta bon. E ta di e slide. 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu pa terminá kiko? Transgreshon. Ke men, den e 490 aña e pueblo mester focus pa terminá transgreshon. Pa pone un fin na piká. Di e 70 siman, ponementu di fin na piká mester ta nan focus. Pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, seya e vishon i e profesianan, pa ungi e lugá santísimo. Kibè nan tin un trabou pa hasi. Pasobra e trabou ei ta bai yega na un fin. Awor, ki ta pasa si 490 aña yega i e trabou keda sin kompletá? Si te pregunta awe, Dios por sa, anke ta preti wowo, Dios por hasi algu pa nan? Ah, a pesar ke ta misericordioso, a pesar ku nan ta pueblo di Dios, Dios por skip lokual ke el a pone den su plan? No. E no por kibra su plan. E ta fiel i hustu, tòg? E ta bisa Dios no ta kambia. Ya, den dje no tin sombra di variashon, Santiago unu ta bisa nos. Right? Versíkulo shete si mi entera. No tin sombra di variashon. Ke men? Einanan e pueblo mester hala fa mara. Pasobra mi tin 490 aña. Soba dje maña hopi mes. Right? Awe ki ta pasa ku e pueblo di Dios? Nos ta bisa ai, pero Steven, wak, bai siguiente slide. Ah? Tin un, un sita ku hopi be nos gusta usa. Anto hopi be tu, hopi be hende ta us'é sin a res'é pa nan mes tampo tambe. Esei ta e kos di mas tristu. E iglesia ta kon kon nan ta bisa? Den wak, mi ke sa ruman bai un tiki mas lié. Sí. Un bia mas, bai bek un so mas na links. Ok, para einan. Dus ke ta bisa, esaki ta e sita ku nos gusta. E iglesia ta parse ke ta bai kai. Ok, kuantu di nos ei ki tende e sita? Ya, nos nos a tende e tòg? Anke kisas nos no les'é. Ah, e mayoria, pero nos a tende esi, nos a dal pega na dje. Anto e ora ei, esaki a bira nos sita pa sinti nos mes relax. Ok? Pa nos sinti nos mes comfort, pasobra ta parse ke e iglesia ta bai kai, pero e no lo kai. E siguiente slide. Ta parse ku e iglesia ta bai kai, pero e lo no kai. Anto e ta bisa nos, Satanas lo hasi su milagernan pa gaña. Ke ta hasi? Milager pa gaña. E lo stablesé su poder komo supremo. Djis un ratu. Unda nos ta haña un teksto den Beibel ku ta bisa ku diabel lo bai hasi milager den último tempu? Laat mi duna un tip. Lo e laga kandela baha for di shelu. E, m'a tende? Revelashon kuantu? Kapítulo 13. Right? Idea ta bisa bo ku ora ku e marka di bestia ta bai wòrdu stablesé, djis promé p'e gaña, e ta hasi milager. Ke men ora bo lesa e sita aki, na unda e sita aki ta bai bou? Den ki tempu? Den e tempu di fin. Ah, den Revelashon 13. Anto e ora e ta bisa, wak, den Revelashon 13 nos por kumpra i bende un dado momento? E ta bisa? No. Versíkulo 15 en adelante. Tur esnan ku no tin e marka dje bestia no por kumpra ni bende. Dus e sita aki, anto ora bo wak e persekushon ku ta bai bin, dus ta parse ku iglesia ta bai kai. Pero e lo no kai. Den ki tempu? Den e tempu kaminda e persekushon ta bai bin pa Dios su pueblo. Ke men Dios ta manera a e ta pasa nos bai den e laman korai. E ta pasa e restante fiel den e laman korai. Ta parse ku diabel ta bai kaba ku e pueblo di Dios por kompleto. Pero uiteindelijk ta parse ke ta bai kaba kuné, pero e no por kaba kuné por kompleto. Dus den e kuadro ei e ta parse ke ta bai kai, pero e no lo kai. Laga nos kue Revelashon 15. Revelashon 15 ta duna nos e rason dikon nos por sa awe ku e pueblo òf iglesia ta parse ke ta bai kai. Revelashon 15 versíkulo 2. Ok, sè, la mi kue unu tòg. Pa mas konteksto, I mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angelnan ku tabatin e shete plaganan. Ki ora e plaganan ta bin? Despues di e lei dominikal. Despues di e marka di e bestia, e ora ei, ora ku nos a tuma nos desishon na e marka di e bestia, despues e mundu ta haña un lapso di tempu pa tuma desishon segun e mensahe, e gritu duru ta wòrdu prediká, ok? Anto final di esei ora nan a tuma nan desishon final, e ora ei Señor ta bisa, Sera, e ta bai sera probashon kompletamente i e ta manda e shete último plaga. Anto awor, Versíkulo 2, I mi a mira loke ta parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali kugo. Ke ta bisa? Esnan ku a sali viktorioso. Esnan. E no ta bisa e multitut. E no ta bisa hinter e kongregashon. E no ta bisa konferensia ku tur e iglesianan lokal bo dje, union, mishon, ku tur e konai. No, no, no. Esnan. Bo a ke? Ku a sali viktorioso. Ok, skucha bon. Esnan ku a sali viktorioso. Ok, riba e bestia i riba su imágen i riba e number di su nòmber pará riba e laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan, i nan a kanta e kantika di Moisés, e sirbidó di Dios, i e kantika di e Lamchi, bisando, Ke men? Kua ta e iglesia ku ta parse ku ta bai kai, pero lo no kai? E konferensia, union, mishon, uni, tur e iglesianan lokal, pasobra nos ta Adventista shete dia? Òf esnan ku ta sali viktorioso. Bo wak e o? Dus e iglesia ei, ku no ta un gebou, iglesia no ta gebou, iglesia ta kaminda dos òf tres reuní den mi nòmber, ei lo mi ta. Pregunta, Tabata tin un gebou den Eden? Tabata tin un lugá manera esaki ayanánan? Pero siendo ku Adam tabata e pastor, e priester, wak den naturalesa e iglesia di Dios tabata ta. Anto e iglesia krese. So dikon? Nan a prokreá. Nan a haña yu. Yu a haña yu. E iglesia krese. E kongregashon a krese. Wak i te awe nos t'ei, pasobra nos a bini di un kaminda. Wak ke men okey, ta parse ku e iglesia ta bai kai, pero e lo no kai, e ta keda miéntras ku e pekadornan na Sion lo ser seftá, saká afó. Bo wak? Dus nos ta haña un konteksto awoki ku e sita aki no ta un sita pa nos lean back, basilá rustig. comfort zone, pasobra ai Steven, no worry. Ah, e iglesia ta parse ku ta bai kai, laga sosodé loke sosodé, ok, ah, apostasia drenta, lag'é hasi, ah, laga tur hende hasi loke nan ke, pasobra ta parse ku ta bai kai, pero Dios lo trese un reformamentu, na final tur hende lo revivá, e iglesia lo sali glorioso, viktorioso. Esei ta un mentira. Pasobra den Israel mes, no ta henter Israel a salba tampoko. Kuantu hende ku a sali Egipto a drenta Kanaan? Ta un restante, tòg? José ku Kalèb i e muchanan ku a nanse na kaminda. Semper bai Dios tin un restante. Oké? Tabata tin kuantu atrobe e soldatnan? Treshen. Al final kuantu Dios a usa? For di tantu mil ku ta tin, treshen. Semper, anto bo ta kòrda, e di kuné asin ki ora ku mester a skohe, Dios di wak esnan ku ta bebe awa manera kachó. Ta nan e mi ta bai usa. Ke men Dios a break down henter e multitut, sali ku un chikitu. Bo wak e? Next slide. Ok, dus no permití enemigo usa e sita ei pa laga bo lean back den piká. Ok, pasobra 70 siman ta bai kaba i si bo no haña viktoria riba piká, e kos ta bai te fofelu. Ok, awor kiko Dios a bisa? Next slide. Ki el a bisa? Dus Hesus a bisa, nos bai next slide, Mateo 23, dan nos wak kiko e palabra di Dios ta bisa. Ok, e ta bisa, O Jerusalem. Nan a skohe buta nos nomber ei nau. O Adventistanan di shete dia, Adventistanan di shete dia, abo ku ta mata e profetanan i ta piedra esnan ku a wòrdu mandá serka dje, kuantu bia mi no tabata kier a hunta bo yunan, e kongregashon, e pueblo, manera un galiña ta hunta su poyitonan bou di su hala, i kiko? Nos tabata ke? E mayoria tabata ke? No, boso no tabata kier. Mira, boso kas ta keda desolá pa boso. Duru, no? Pero ta e pueblo ku a pensa semper ku nos ta e pretu i owo. Ok? Ku nos ta e esun mas haltu riba tur e otro pueblonan, Dios no por rechasá nos. Guess what? Hesus di boso kas lo keda desolá. Sigui persistí den piká, anto bo ta sa. Bo aki 70 siman a wòrdu stipulá. Ami no sa kuantu Dios a stipulá pa Adventistanan shete dia. Nos no sa, e no ta pará skibí. Pero un kos si mi sa, ku aprobashon por sera pa mi. Ah? Un kos si mi sa ku mi por muri promé ku e binida, promé ku e marka, promé ku e plaga. Òf, mi por kana yega einan tambe. Anto si mi no yega di e kondishon korekto, kiko lo mi pidi? Pa baranka kai riba mi, skondé mi for di presensia di esun ku ta riba e trono, Revelashon seis ta bisa nos. Bo a ke? Ke men e no ta joke, mi rumannan stimá. Siguiente slide. Kiko Dios uiteindelijk a hasi ku Israel? 1 Samuel 4, 21. El a yama e mucha, ke el a yam'é? Ichabod. Ke ta nifiká? E gloria a bai for di unda? Si nos kambi'é den nos tempu, e gloria a bai for di ken? Foi nos. No, no kere sin bis'é, foi nos komo Adventista di shete dia. Sa tin ora bo bo trese temanan aki, bo bisa, eh, eh, ah, ke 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 splika eigenlijk? Ah, pasobra nos ta menko ku Israel, nos kier sa ku nos por dal bai den piká, anto nada no ta bini afó. Bo a ke? Dios no por bandoná, ah si, e por bandoná e katóliko, e por bandoná e metodista, e Testigu di Jehová, pero nos si, nos ta e pueblo, ke Manny Steven ta parse si, ah, parse ke ta bai kai, pero uiteindelijk nos ta sali viktorioso den piká, tòg? Wak e? Den apostasia nos a sali viktorioso. Lubidá. Pasobra 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo. Siguiente slide. Ki nan hasi ku e predikadó awor? Ora ku e predikador Esteban, ok, a, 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 a splika nan ki nan hasi ku Hesus, ki nan hasi kuné? Nan a piedr'é, aña 34. Ke a pasa? Aprobashon a sera pa nan komo nashon, komo pueblo, òf laña pone asini, komo religion den nan tempu. Ok? Pero awor, bo sa ke ta dushi te kos? Ku Dios su mensahe ta sigui bai, ku mi òf sin mi, ku bo òf sin bo. Ku atventista sin atventista e mensahe ta bai tòg. Dikon? Pasobra manera ta bisa ku e awa no ta kai sin kumpli ku su propósito. Right? Dus nada di loke Dios bisa, sea mi ke o no ke, e ta sosodé tòg. Hechosnan 13, Ke pasa? Tabata nesesario, siguiente slide, ku pa e palabra di Dios wòrdu papiá na boso. Kiko? Ki ta bisa? E palabra mester wòrdu prediká na ken promé? Na boso promé, na e pueblo promé, na nos promé komo atventistanan di shete dia. Pero ke a pasa? E di, Ma komo ku boso a rechasá esaki i ta husga boso mes indigno di bida eterno, mira unda nos ta bai awor. Ke ta bisa? Ha? Hel ku kòrá. Ke ta bisa unda nos ta bai? Na e paganonan. Bo sa keda tristu te ko'i. Aprobashon a sera pa nan komo nashon, pero no lubida, e no a sera pa nan komo individuo. Bo a keda dus ainda hende ku kere den Hesus, den Hesus si, lo salba. Bo a ke? Ken sa ki ora esaki lo sosodé ku nos? Ami tin fecha. Abo tin. Nos no ta mira e skibí niun kaminda, pero tin un tempu limitá sí. P'esei, e ta sigui bisa, Pasobra Señor, pasobra asina Señor a ordená nos, Mi a pone bo komo un lus pa e paganonan pa bo por trese salbashon te na e finnan di mundu, i ora ku e paganonan a tende esaki, nan a regosihá i glorifiká pa e palabra di Dios. Imaginá bo, e paganonan mes a gusta tene, nan di ku Pablo no bai sigui prediká na nos, nunka nos a tende esaki den nos iglesianan. Anto nan a apresi'é, miéntras ku e pueblo mes a Rechas'é. Ki tristu, eh? Ok, laga nos wak e siguiente slide. E ta bisa, hermano White ta bisa, Dios semper tin un pueblo skohí ku ta sirbié. Pero skucha bon, ora ku e pueblo hudiu a rechasá Kristu, e Prínsipe di bida, ken a rechasá? Kristu. Ok? El a, e, e, e bisa, el a kita e reino di Dios for di nan. Ken el a duna? E gentilnan. Anto bo sa kon hermano White a pone? E di hopi lo bini djafó, okupá e asiento di hopi di nos ku ta aki den. Bo a ke? Anto di bisa, hermano White sigui bisa den eventos, E di, Den e iglesianan ei-fo, e protestantnan kai ei-fo, i vooral den iglesia katoliko, e di tin hopi di Dios su yunan eiden. Anto e ta bisa awe den Revelashon 3, No laga niun hende kita bo korona. Ke men di awe nos tin ku sinta duru, dal nos safety belt konsagrá. Dikon? Pasobra mi no ke pa un hende kita mi korona. Loke sí mi ke ta pa otro hende haña korona, pero no ku ami pèrdè di mi. Pablo di, A, m'a lucha e bon lucha, mi a kore e kareda. A, e di e no ta bòks manera un hende ta bòks den bashí òf kore sin un meta, oké, sino e ta gòlpia su kurpa pa no resultá ku uiteindelijk despues di a prediká e mes wòrdu deskualifiká. Pero Israel a pensa, Mi por dal bai manera mi ke, pasobra mi no ta bai wòrdu deskualifiká. Ta parse ku Israel ta bai kai, pero el no no kai, i el a kai, aña 34. Dios ta kontinuá na obra en base di e prinsipio aki ku kiko? Kada rama di su obra. Laat mi bolbe ripitié, Dios ta kontinuá, skucha bon awe, awe, Dios ta kontinuá obrando a base di e prinsipio aki. Ke men abo no ke, otro ta sigui. Si abo ta keda den piká, otro si ta sigui. Ke a pasa? Ta tin dos profeta promé ku hermano White. E hòmbernan a keda bira aki bira ayá, Dios di, ok, next. E otro a keda, e no a konta e vishon, Dios di next, uiteindelijk hermano White a tum'é. Wak ku Dios no a keda persistí ku hende. Esun ta ke e di dos, en keda persistí, awel e di tres si a tum'é, hermano White a sigui te na su morto. Bo ta kere Dios ta bai keda, e ta bisa bo den den Génesis 6, 3, Mi spiritu lo no keda lucha ku hende pa semper, sinembargo, su dianan ta kuantu? 120 aña. Do finan Dios ta saka unu. Noe. Un hòmber hustu, versíkulo ocho ta bisa, apartá for di maldat, anto e awó Dios usa pa traha e arka, anto e hori pa e i su famia por salba. Bo ta kere Dios no ta stima nan? Sí, e ta stima nan. Pero sinembargo su dianan ta 120 aña. Pregunta, kuantu nos dianan ta komo atventista? Bo a ke? Ke men no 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 laga nos basilá den e asuntu aki, ok, kere ku nos tin tempu pa gasta. E ta bisa bo den Mateo ocho next slide. Ok, ora Hesus a tende esaki el a keda atmirá. Pasobra ke el a bisa? Esnan ku tabata siguié, Di bèrdat mi ta bisa boso. Wak e ta bisa, Mi no a haña hende na Israel ku kiko? Na unda no hay hende? Israel. Na unda no hay hende? Den iglesia adventista. Sin embargo, ata un metodista di aya banda ta sirbié ku henter su kurason. Bo wak e? I awe Dios ta bisa nos e mes mesun kos. Di bèrdat, versíkulo 21, kapítulo 21, 31. Di bèrdat mi ta bisa boso, e publikanonan I e prostitutanan lo drenta e reino di Dios kon? Promé ku boso. Watch out! No laga niun hende kita bo korona. Alright? Ke men awe nos por a papia hopi kos. Kon bunita David ta dal Goliat basha bou. Tur hende ta sintié konfortabel, pero awe mi a bin pa bisa bo ku nos tin, mi no sa kuantu tempu, 70, 120, Dios tin su agenda ku su kalènder ku su ora, pero ke ta bisa nos? Sinembargo Dios tin pasenshi pa ku boso. Dos Pedro tres, A Un ta tarda el a tarda ku su binida manera algun tin esaki pa tardansa. Ta sinembargo e tin pasenshi i e ke pa nos tur bini na arepentimentu. Pasobra e no ke pa nos niun bai pèrdí. Awor, mi ke skip bai rápidamente su mi ora ya a yega na su final. Ok? Nan a rechasá Cristo, cual tabata e gloria di e tempel, pero mi ke yega na un slide akinan promé ku mi terminá. Ok? Laga nos bula bai. Mi sa si hermano por kue slide 35. Ok? Of 36 mio. Slide, ok, tremendo. Wak revisa. Ami ta e, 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 e mata, e vid berdadero. E hudiunan semper tabata, nan tabata tin esaki komo algu speshal. Mi ta bai na e parti hel. E hudiunan tabata basa nan speransa di salbashon na e echo ku nan konekshon ku Israel. Bo a ke? Nos awe ta mesun kos. Nos ta basa nos salbashon pasobra nos ta adventista. Ah, esaki ta e pueblo, e úniko, e kiko, ke si mi ta adventista, gol sin keeper, salbá mi ta. Pero e ta bisa bo, think not. No pensa ku ta dor di konekshon ku Israel. No pensa awe pasobra bo ta un adventista di shete dia, leuk kenal ku bo ta aki den, danki Dios bo ta aki den, pero no pensa ku paso bo ta aki den, paso bo ta karga e nòmber adventista di shete dia, lo bo bira partisipadó di e bida di Dios. En, ja, bo ta enherdá e, e, bo ta bisa e palabra atrobe? Inherent, bo ta heredá e promesa. Pero, bai e siguiente slide rápido, nos no ta salba pa medio di, di, di ta un sekta òf un denominashon, ah, e, esei, e, e nòmber di e denominashon no tin birtut pa hiba nos na, na, den fabor ku Dios. Nos ta salba kon? Individualmente komo kreyentenan den den Kristu Hesus. Bo a ke? Dor di grasia nos ta salba. Na e parti blou, a We may have, oh, nos por tin nos nòmbernan skibí den e bukinan, a di e mas spiritual di nos iglesianan i tòg no ta pertenesé na Kristu. Bo a ke? Jammer genoeg e tempu ta kana asina duru. Ok, ban ku mi na slide 39. Mi ta bai kere mi ta bai sera akinan. Slide 39. Ok? E ta bisa. Hesus a mira Nataniel ta bin serka dje. Den tur e atventistanan awe, Hesus ta mira Nataniel ta bini serka dje. Anto ta bisa, Ata un israelita berdadero. Ata un berdadero israelita. Ora ku Dios wak den e kongregashon awe meinta, merdia kaba. Anto e wak den tur nos ku ta atventista sintá akinan, kua di nos ta e atventista berdadero? Ok? Den kende no tin mentira. Revelashon 14, 5 tambe ta bisa bo, ah, versíkulo 4 tambe, esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai ta loke Dios ke. Esnan ku den nan boka no a wòrdu hañá mentira. Versíkulo 4, Esnan ku no a kontaminá ku muhé. Anto ora Dios wak entre nos awe, kua di nos ta e israelita òf e atventista berdadero? Segun nos a skucha nos ruman Geraldine, laga e versíkulo aki drai den bo mente. Nos ta warda riba e pista, e hermana ta pone. Mi ta sigui tanten ku Romano 2. Ok? E ta bisa, pasobra no ta esun ku ta hudiu di kiko? Di pafó. Wak e? No ta pasobra nos ta adventista di boka pafó òf pasobra nos ta bin sabat ku e Beibel, e koi no ta konta. Ta hudiu. Ni sirkunsishon, ora bo tin e play e numa, ni sirkunsishon no ta loke ta wòrdu si di pafó na e karni. Ma hudiu, skucha bon, ma ma atventista ta esun ku ta atventista di paden. Bo wak e? Laga nos skucha na e himno aki. Amen. Ta stima bo i ke salba bo. Ta p'esei no ninga su bos awe. E mundu aki bou di su pruebanan duru. Ku ta pone bo pensa na unda Señor ta. No ta por la pena ta drenta bo bida. Ta Señor ta gama bo bina dje. Tempu ta kabando i Kristu ta yama. Mundu ta muriendo sin niun speransa. Kisas awe por ta bo lastu yamada. Ta p'esei lo ninga su bos awe. Cuantu di nos Dios ta papia cu nos awe? Amen. Si bo ta sinti cu Dios ta papia cu bo awe, y bo ta bisa, Señor, yuda mi pa ta un berdadero adventista. No pa nomber, no pa denominacion, pasobra mi a mira e no por salba mi. Pero solamente Cristo Jesus por salba mi, i ta den dje mi ke ta. P'esei awe mi ke yama dilanti esnan ku ke pa un orashon speshal. Tanten ku nos ta sigui skucha. Kuantu bes b'a kontra ku Jesucristo? Su bos a yama bo, bo no a hasi kaso. Cristo ta stima bo i e ke salba bo. Ta p'esei no ninga su bos awe. Aki bou tin su pruebanan duru ku ta pone bo pensa na unda Señor ta. No ta por nada pena ta drenta bo bida. Ta Señor Nos ta bai resa. ta yama bo bin na dje. Nos ta bai hasi un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, bo a mira tur e rumannan aki awe ku a bin dilanti, Señor, komo símbolo ku nan ta rekonosé, i mi tambe den nan, Señor, ku ainda, Señor, nos falta. Ku Señor nos mester en bèrdat pa bo poder transformador transformá nos di paden. Pasobra Señor nos a demostrá algu djafó di kual eigenlik no tin paden. Ta p'esei Señor kada un ruman ku a bin dilanti mi ta resa p'e awe mèrdia i pa mi mes tambe komo persona Tata. No laga, Señor, k'e tempu terminá i mi no ta un berdadero adventista. No laga ku e tempu terminá, Señor, ku nun dje rumannan mi dilanti aki no keda sin ta un berdadero adventista. Pasobra, Señor, bo no a bin pa salba adventista, sino bo a bin pa salba esnan tur ku kere den bo. Pa nan por haña bida eterno. E salbashon ta pa tur hende, Señor. Basta nos kere, konfia, dependé nos konfiansa den Kristu Hesus. E, segun bo Palabra, Hechosnan kuater diesdos ta bisa, no tin ningun nòmber duná na hende pa medio di kual nos por wòrdu salbá, kual ta Kristu Hesus. Señor, bendishoná kada ruman ku a bin dilanti, o Tata. Nan kasnan, nan famianan, Señor. Kaminda nan ta, nan ta bai trabou, skol, kas, unda ku nan ta, pa nan por ta un lus kaminda nan ta, Tata. Bendishoná nan entrada i salida, Señor. Si tin hendenan ku ta malu, ku ta sufri di algun malesa, Tata, pone Bo man kurativo riba nan tambe, Señor. Pordoná nos pikánan, Tata, i yuda nos vense, duna nos e grasia Vensedor, pa nos por vense piká, haña viktoria riba piká, manera Jakòb a haña di dje. I el a kambia, ba kambia su nòmber di Jakòb pa Israel, el a wòrdu yamá Vensedó. I nos tambe awe ke ta vensedornan, o Tata. Bendishoná e rumannan aki, o Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Dios bendiciona cada un di boso. Awe merdia. Bai deliver poco kaki. Hmm. Bawa kiting den baul. Por hiba nan. Kiting kiting. Okay. Pone bou. Mas, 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 mas. Ayo, ATS TV, Steven Productions. www.atstv.nl Bishite.